Luaiva se pule, ya, mai le no fau le fioanga o Falelauniu. Malelenga ie le alo o Tuiātaga. Ele Sula Falelauniu. A ole aso Samoa. Ole Sula Toga, po le whaanene e ngau tonga. Ai o te lei tau tala le mata upu le nei afiafi. E mua na o whamalulu watu inisi o ainga. Ole a o ta ua a la tonga. Ai usi mai ale sila ma le whaafonga. Ole a o tau mawhai e sula ni tonga. E ngā whatia mo le taimi whaatu langa ina. E lau paulo e watau i niu sina e le ofu singa. Le tonga e ane a sa mali e toa. Le lau tamu ta fea le na watala. O le tonga alofi na whaiva sa. Se ilonga e fotu tupu le mali e toa. Whato a tatala. Ai wanei. Wa e alo ya na toa i telele na wasasa. A o le tonga foi. E wha me melo i ai tu mua ma le tua masanga. Mali e toa. Le lau tamu ta fea. Le lau tamu ta fea. Ma lo paolo. Awoi. O sa tuala. Sa fea le ainga whalangilangi sa moa. O feo i foi o le mali e toa. Le natu ma le nafi le na wasala. O le la e o fale na oti. O fuati no foi masatuala. Le tonga e pui e le fale a ana masale mulianga. Whaapea sa le aula ma le whaatafunanga. E whaapea foi tu sava ilu i le fanga. Se ilonga e fotu tupu le tuala. Whaato a o ia. Ma fale na oti pe asa sa. Ma lo paolo. Satualai. O ile natu e male nafi. O ile natu e male nafi. Sa fe ile fala singa ta ile a inga sale valas. Le nawa fata lolo ma fulau ma ile sami. Le pulu ma le leu. Sa au afa ilo to fanga matanu ma leu. Le tonga le a inga na mua i paia. Le ulua i te whai whaua e si la fia. O le ngafo le tuia ana. A o le se fulu o usunga na whai e ai le ngafo. Le tonga le langi whaatafo sa le masina. E pui e sa le valasi ma o na ainga. Le tonga e wha me melo iai tu mua. A e maise lufi ma le whale atua. Se ilonga e papa whaato atala. Ai au afa maulava. I muli fusi ma lo tufanga. Salevalasi. Le pulu ma le leu. Le pulu ma le leu. Lau loe le a inga taulangi. Tole forma ma fusuanga le toe fatali. Wa e fa alo. Wa tatala ai le si imatu. Le io le malo e fa me melo iai le atunu. Le tonga e pui e fale upolo e fia i Samoa. Le fale a ana masale mulianga ia. E fa apea foi fasto. Ma le fale fitu ia ana. Le si matue. Le ainga taulangi. Laupo loe ua fotu ai mai. Le lauta fifi ma le lauta matama ua fuafua mai. Le ainga ma losi sa tu i mafono o lau tonga e te wha me melo iai. Le tonga le fale wha, le ulua i tanifa, tawa ma afe mata, pule me maunganga oa, mo o toa ainga, le ma ole ainga na sunu i le ava mangalo na itanga, e le ala tawa wa afu i wha manuianga, e le lauta fifie ma le lauta amatama. Le ainga sa tu i mafono le tu ma loi sa fata. Le lauta fifie ma le lauta matamai. Le lauta fifie ma le lauta matamai. Muaya mo. Lo nga fae le ainga tawa ana ma le lato tama.
Falela tai ma le tula o salongo. Ngalu e whama vai o le nofo afia. O lau tonga le nei wa o umia. Le moe o le malo sa e nā tia. Le tonga e lo iai a inga. Le lau whala itu le nei wa o sapaia. Le tonga e ane ai mata no nofo. Se ilonga e fotu tupu ma wha nofo. Ua lama whai ulau sao i le tauwanga. Le lau tā muta whea. Le natu ma le nafi. Le pulu ma le leu. Le si i matu. Whapea le lau ta fifi ma le lau tamatama. Le moe o le malo. Ma le lau whalait. Malo paolo. Malo au moe luma. O leo wa afu tu mua mapule. I tu au ma la taua. Ai ngai le tai ma le vao fonti. Malo fa alo. Soifua. Esse é o meu estado.